Batuk pilek atau common cold sering disebut dengan selesma adalah infeksi virus pada saluran pernapasan bagian atas. Infeksi virus menyebabkan batuk pilek dan menyebar secara langsung lewat tangan. Batuk pilek bisa dialami oleh anak-anak ataupun bisa dialami oleh orang dewasa. Masa inkubasi virus menyebabkan batuk pilek pada umumnya 2-3 hari. Gejala batuk pilek antara lain bersin-bersin, hidung tersumbat, sakit kepala, dan suara serak. Cara meredakan batuk pilek antara lain mengoleskan asam, mengonsumsi permen yang mengandung mentol, mengonsumsi obat yang bisa dibeli di apotek. Ingat, teman-teman, sehat itu mahal. Langkah agar terhindar dari batuk pilek yaitu menjaga jarak dari penderita batuk pilek hingga dia sembuh, rutin mencuci tangan sebelum makan. Bersihkan barang yang mudah ditempelin virus dan tidak berbagi barang pribadi dan perlengkapan makanan atau minuman dengan orang lain.